Jadi loi kasi mundang imanna, iyaro bolana imangnge mabela, akhirna najempui. Aga najempukangi? Motoro tassi. Eka wattu pattassi. Natusse maneng tu kapang pekko lasinna iyaro motoro patassi e di. Wai, de tonga gaga naseng-seng motoro tassi ketunangi lalo he. Pokokna polisi tidur ai napaluttu metto, goro'e nasapu maneng, de nagaga naseng motoro tassi. Jadi wattunna najempu iyaro imanna, makkotoro modele'na. Momo pokokna polisi tidur e goro'e de gaga nasapu rata maneng si. Iyaro imangnge talluttu-luttu tongangi munri. Iye. Jadi lettu ko ronronna to melo nonroi mabbaca doa, mabbacani kasi iyaro guru ero. Pasti mabbaca, iyaro lakkenna nakko de lelenni benena makkada, "Shh, shh." Naseng, sikuai naseng. Kiduaro. Mattuanganna 52 matu mualengngi pabbacai. Na ternyata iyaro benena munri salah pahangngi. Naseng makkada 5002. Ai, to salah, melo to napanrasai mannai. Ai, salah pahangngi benena munri, naseng makkada 5002. Jadi, nalani kasi do 5002, nappa ri amploi. Nappa pura mabbaca, napatamanni ko limanna gurue pabbacae. Purani iyaro mabbaca, nantarani kasi lisu. Aga nantarakang lisu, motoro tassi mopa. Yaseng makkada malessi, mage mattajani lurangnge, engka ase melo ditessi. Jadi pokona nantara lisu pade tonga gaga napaluttu-luttu tonga kasi puimang. Tellu polisi tidur napajampi-jampi maneng. Iye. Napaluttui songkona kasi najaga iyaro gurue, ternyata iyaro amploe luttu topa. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Bapak Ibu, saudara-saudaraku, jamaah salat maghrib, jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah. Jadi engka na engka seddi wettu, Pak, Nabitta tamai ri lalenna masigi'e. Pada saat Nabi masuk ke dalam masjid, iyaro Nabitta, Pak, de'na langsung tudang, tapi massumpajang yolo Nabitta dua rakaat, iyanaro riaseng salat sunnah tahiyatul masjid, appakkaraja masigi. Na iyaro Nabitta wettunna tamai masigi'e, Nabitta mitta ladde'i massumpajang iyaro wettue. Na sahabat sudah menunggu untuk ikamah melangsungkan salat berjamaah, tapi Nabi masih sujud dalam salatnya. Massumpajang mopi Nabitta. Akhirnya ditunggulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai salat. Mitta iyaro wettue, Pak, nitajang Nabitta, begitu selesai, datanglah sahabat Umar bin Khattab menghampiri Rasulullah. Nappa makkedai pangulutta Umar, "Ya Rasulullah, hari ini lain saya lihat, ya Rasul. Idi'na pada biasanna." Sambil bertanya seperti itu, Umar melihat tempat sujudnya Nabi, naita iyaro onro sujudna Nabitta, Pak, ternyata iyaro onro sujudna Nabitta maricai nasaba wai matanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking penasarannya pangulutta Umar makkutana siokni Nabitta makkada, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Magana mutterri, e surona Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta, Pak? Makkeda Nabitta, "Saya menangis dalam sujudku bukan karena ada dosa yang saya lakukan," kata Nabi. "Saya menangis dalam sujudku bukan karena ada kesalahan-kesalahan yang selalu saya perbuat," kata Nabi. "Tapi saya menangis dalam sujudku karena begitu banyak nikmat yang Allah berikan kepadaku sampai detik ini, tapi saya pun tak mampu membalasnya dengan ibadahku." Jadi Nabitta bawang, Pak, de naulle mpajai iyaro pabbere pappinyameng engkae nawarengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, hal yang pertama yang harus kita lakukan di maghrib ini tak lain dan tak bukan musti maraja sukkuruki lao ri pabbere pappinyameng engkae nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlalu banyak nikmat, Pak Ibu sekalian. Engka mopa atuo-tuongeng lino nawarekki Puang Allah Ta'ala. Engka mopa disi-disingeng nawarekki Puang Allah Ta'ala. Bahkan riolo romai, Pak, di dampa-dampa kahe. Riolo romai liwa je tu padditta riolo. Tahun 80, 90, Pak, miskin sekali, de gaga cedde mo waramparatta yase'na lino. Makkokkoe pale engka galutta, engka darata, engka pangempatta, engka waramparatta, engka dangkangatta, engka bolata, engka otota, engka motorota. Sesungguhnya itu semua nikmat rahmat pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabbere pappinyameng engkae nawarekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Bapak Ibu jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitonga-tonganna, Pak, matana-tana kaje sedding makkeda MC nangnge makkeda gurutta. Iye. Iya, iye, anak-anak ma, Pak. Iye. Iya, nasaba mega je uwita gurukku, iyawa engkai beliau senior saya di LDNU, bendahara, beliau adalah guru saya, makkotoparo Haji Asis Lamma, guru saya semua. Ya, anak-anak ma. Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat dan salam, aja to tallupai kiri-kiringangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta jelas kata Al-Quran, Pak. Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala sebagai rahmat, pammase, pappasalama lao ri idi maneng. Maka ayat Al-Quran menjelaskan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan," degaga to mapalai. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Na iyatu Nabitta pammase lao ri idi maneng sininna alangnge. Jadi Bapak Ibu sekalian, tannia tu makkada iyaro nabawai Nabitta pammase, tannia makkada iyamiro bawa pammase. Ale malebbi'na Nabitta sendiri, Pak, pammase, pappasalama. Mana buktinya? Engka na engka seddi wettu Nabitta mabbekammi, Pak. Artinya dibekam itu dikeluarkan darah. Dibekammi Nabitta. Ada sisa darah dari bekam itu, makkadai Nabitta nolli sabana, "Ya Abdullah bin Zubair, loki mai yolo. Ambil darah ini, tolong kau kubur di depan rumah." Limungi naseng iye daraku, makkadai Nabitta. Jadi nalani ro Abdullah bin Zubair darana Nabitta, de namitta engka sitama lisu. Makkeda Nabitta, "Ya Abdullah bin Zubair, di mana darahku itu engkau kubur? Kegai mulimung iyaro darae?" Aga naseng sabana Nabitta Abdullah, "Ya Rasulullah, cukuplah saya dengan Allah yang tahu." Taroni na makkeda iya'na sibawa Puang Allah Ta'ala mussengngi. Makkeda Nabitta, "Kega memang mutaro iyaro daraku?" Aga naseng Abdullah bin Zubair, "Ya Rasulullah, millo dampakka ya Rasul. Iyaro darata tidak saya kubur. De kulimung iyaro darata. Tapi iyaro dara ya Rasulullah, uwinungngi. Saya minum darahmu ya Rasul." Aga naseng Nabitta, "De nanreko apinna neraka, nasaba daraku nennia daramu sudah menjadi satu." Nabitta, Pak, sendiri pammase pappassalamae. Mana lagi orang yang pernah meminum darah Nabi? Setelah kita melakukan perang Uhud, engka yaseng mammusuki, Pak, perang Uhud, ikanreki Islangnge, Pak. Magai nasaba iyaro, Pak, yakaniai nasaba waramparang lino, al-ghanimah. Nasalai iyaro bulu'e, dia tinggalkan Bukit Uhud, turun mengambil harta rampasan perang. Naita iyaro balitta, maka gunung itu dikuasai oleh musuh, maka dikalaki idi Sellengnge. Saking lo'na eganna deritana Nabitta, lo'na Nabitta, Pak, engka balitta makkada, "Mateni Muhammad." Maddara-dara metto Nabitta. Maka ada sahabat namanya Malik bin Sinan. Iyaro Malik maling-malingi loi kasi, lullu'i darana Nabitta, bahkan nalepai darana Nabitta, dia minum darah Nabi, makkeda Nabitta, "De' nanreko apinna neraka, nasaba daraku sibawa daramu sudah menyatu." Ale malebbi'na Nabitta, Pak, pammase, pappassalama. Tapi kecuali dia dari dua orang ini, de'na gaga. Allah mengharamkan meminum darah. Nattaurangi Puang Allah Ta'ala, banyak orang yang bertabarruk, mencari keberkahan kepada orang saleh dengan meminum darah. Bahaya, Pak. Maka nattiaki Puang Allah Ta'ala. Jadi, tania makkada iyaro Nabitta pammase, nabawai Nabitta pammase, bahkan Nabitta, Pak, massubbuni tau matena, engka mopaki nakatenni Nabitta, he, de' nasalaiki Nabitta, Bapak Ibu sekalian. Napagguruki Nabitta, Pak, Bu, maiki nailolongangi ro pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natuntukki Nabitta, Pak. Makanya saya teringat satu amalan, nasaba iye wennie kan saya diundang jamaah tasbih. Maka saya teringat satu amalan, Pak. Ada amalan yang diajarkan oleh Baginda Nabi, sifatnya kecil sekali. Iyaro amalangnge baiccu ladda, saking baiccuna de' najampangi tauwe. Padahal sesungguhnya pahalanya sangat-sangat luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiccu, tapi maega appalanna okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang mana amalan itu tidak lain ialah bertasbih, memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka Bapak Ibu sekalian, kanja'na tu narekko tungke-tungke puraki massumpajang, monro moki cinampa, nato massabbe-sabbe ko Puang Allah Ta'ala, subhanallah, subhanallah. Ye, deto gaga wita ku, komiro kamponna tauwe. Nappai makkada imanna, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Tappa makkaluttukang maneng. Iye. Monro moki bela cinampa to matassabbe-sabbe ku Puang Allah Ta'ala, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Apa manfaat tasbih? Satu, kalimat tasbih adalah salah satu kalimat yang paling-paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napoji Puang Allah Ta'ala ko engkaki idi atae to matassabbe-sabbe memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dijelaskan dalam kitab tafsir, engka na engka seddi wettu pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, beliau naik di atas batu yang tinggi. Begitu dia naik, dia duduk, bahkan mulutnya tak henti-hentinya bertasbih memuji Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tuli matasabbe ko Puang Allah Ta'ala. Jadi tania tu makkada tungka-tungka massumpajakki bawang, Pak. Tuda-tudakki to masabbe-sabbe. Iya. Jokka-jokkaki to masabbe-sabbe. Yaseki oto to masabbe-sabbe. Iya. Lalu Allah berfirman, "Ya malaikat, lihatlah kekasihku Ibrahim ini. Kapan dan di mana pun dia berada, dia selalu bertasbih memuji saya," kata Allah. Aga naseng malaikat, makkeda malaikat, "Ya Allah, dia begitu karena banyak hartanya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Maka turunlah ke dunia, ujilah kekasihku Ibrahim." Malaikat turun ke dunia dalam bentuk manusia mendatangi pangulutta Nabiullah Ibrahim. Begitu dia sampai di tempat Ibrahim, makkeda malaikat, "Ya Ibrahim, Alangkah banyaknya hewan ternakmu, eganna tu nasang kampikammu, bembe'mu nasang, banyak betul hewan ternakmu, wahai Ibrahim. Apakah semua ini milikmu? Aga nasang pangulutta Nabi Ibrahim, saudaraku, hewan ternak yang sejauh mata memandang ini bukan punya saya, kata Nabi Ibrahim. Tania nasang iya punna, anunna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, iyatu pangulutta Ibrahim, Pak, liwa mematto eganna hewan ternakna. Iya, sejauh mata memandang. Bahkan ada riwayat mengatakan tungke-tungke de'gaga nanreang naggere, essesso maggere. Nasaba iyatu pangulutta Nabi Ibrahim, wa it'amut ta'am, napoji ladda panre tauwe. Iya, jadi essesso tu manre bembe. Maka hampir setiap hari pangulutta Ibrahim, Pak, tidak pernah dia makan sendiri. Musti engka tau nasibawang manre. Nasaba memang magalai panre tauwe. Wa it'amut ta'am. Iya. Nasaba magai, nasaba iyatu Nabitta Ibrahim yako melo manre, nabukka manengngi pintunna, nabukka jendelana, nabukka gorden, nabukka maneng tengngana. Jadi hampir semua orang yang lewat di tempat Ibrahim itu pasti naitai Nabitta Ibrahim manre. Yako naitani mangolli'ni Nabitta Ibrahim, "Loki mai, tamanre sibawa loki mai." Apa idi sesa patogi e? Yako meloki manre, ipodangi anakta makkada, "Nak, tutu iyaro pintue." Tabbale tosi ro. Tutu iyaro gordengnge. Naitaki tauwe, ro kikkita ro. Ya. Apa engka metto je tau pa modele-modelena, we, nappa je pasogi-sogi cedde. Pasogi-sogi miro, tania to sogi. Ipasogi-sogi mo ko Puang Allah Ta'ala, na namo je jokka je attitti itu. Yako je tau, namo je pegawai sara e, naniaya to pegawai sara'na ro. Batena kasi paddoangan, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Mamuare namulolongangi deceng lino na deceng akhirat. Wi, tapi nakikkireng kasi pegawai sara'na. Iya. Aga-aga jamanna, tapi tania pakkampong koe kapang to awang-awang maneng di, tania di. To awang-awang maneng ga koe. Sesa'ni. Ya kokkoki awang-awang, nappanna je ule je kampongnge nappanna. Ya kokkoki awang-awang, paggalung tauwe di. Iya. Jadi engka tau, Pak, purai maggalung, artinna purai paneng. Naduppani wassele asena. Pura iyaro, melo syukurang mabbaca doangngi. Biasa moki ro kapang mabbaca doang ase to, akhirna sukkuru ko Puang Allah Ta'ala, nasaba engka nawarekki Puang Allah Ta'ala pole pakkaresoatta. Iye, wassele aseta. Jadi engka tau meloni mabbaca doang, nondangi imanna kasi, nasaba melo sukkuru ko Puang Allah Ta'ala, matterima kasih, mabbaca-bacani. Jadi loi kasi mundang imanna, iyaro bolana imangnge mabela, akhirna najempui. Aga najempukangi? Motoro tassi. Eka wattu pattassi. Natusse maneng tu kapang pekko lasinna iyaro motoro pattassi e di. Wai, de tonga gaga naseng, seng motoro tassi engka tunnangi lalo he. Pokona polisi tidur ai napaluttu metto, goro'e nasapu maneng, de nagaga naseng motoro tassi. Jadi wattunna najempu iyaro imanna, makkotoro modele'na. Momo pokona polisi tidur e goro'e de gaga nasapu rata maneng si. Iyaro imangnge talluttu-luttu tongangi munri. Iye, seddi limanna makkatenni munri, seddi to limanna katenni songko'na. Apa iyaro songko'na dua jakka'i. Matanre kasi songko'na, ka biasa we mattung kasi suro tapake songko tanre to. Iyanro kasi songko'na najagai leleng, alluttu gammai kasi iyaro songko ero. Iya. Lainni songko'na, bosku. Jadi lettu ko ronronna to melo nonroi mabbaca doa, mabbacani kasi iyaro guru ero. Pasti mabbaca, iyaro lakkenna nakko de lelenni benena makkada, "Shh, shh." Naseng, sikuai naseng. Kedua ro. Mattuanganna 52 matu mualengngi pabbacai. Nah, ternyata iyaro benena munri salah pahangngi. Naseng makkada 5002. Ai, to salah. Melo to napanrasai manna iye. Hai. Salah pahangi benena munri naseng makkada 5002. Jadi nalani kasi do 5000-na dua nappa ri amplop i. Nappa pura mabbaca, nappa tamanni ko limanna gurue pabbacae. Purani iyaro mabbaca, nantarani kasi lisu. Aga nantarakang lisu, motoro tassimopa. Yaseng makkada malessi najempu, malessi napalisu. Nasaba mage mattajani lurangnge engka ase melo ditessi. Jadi pokona nantara lisu pade tonga gaga nappa luttu-luttu tonga kasi puimang. Tellu polisi tidur nappa jampi-jampi maneng. Iye. Napaluttui songkona kasi najaga iyaro gurue, ternyata iyaro amplop e luttu topa. Luttu kasi amplopna. Allah, songkona najagai amplopna luttu. Lettu kasi bolana, naseppa iyaro amplop e kasi gurue, makkadai, "Kega jonnangngi amplop e?" Cappu kasi nakoti manenni kasi kantonna, makkada benena, "Ai, dega maga natu luttu." Naseng kasi mangngai samanna, apa iyaro motoro tassie naseng telliwa-liwa je lassinna napaluttu-luttuki. Makana kasi iyaro imangnge, napodanni benena makkada matupi ko subui. Yako subui melo kalokka massumpajang subu okko musalla Al-Abdu, nakututtungi matu iyaro lalakku kasi napolang ennangnge motoro tassie. Melo kalo sappa iyaro amplop e. Wah, lo tongangi kasi sappa iyaro amplop e sebelum subuh. Maetta kasi natuttu, natuttu lalanna iyaro napolangngi ro naruntu kasi iyaro amplop e. Sideppe'na biring galungnge. Nala iyaro amplop e kasi paimangnge naimaui pa, alhamdulillah, alhamdulillah. De paro nausseng makkada siaga lisena. Alhamdulillah, we onro sukkuruna ro kasi. Depa nasubu nabawa lisu lo bolana, naleng, "Oh, sayangku, cintaku. Angkani amplop e. Yako idi metto punna de tu nalannya ade nala tauwe yako dalleta metto." Nabukka ne kasi benena, pasti nabukka benena naita benena, bai, makkada benena panrasa metto ki sapa kampong ede. Doi 5000 kasi dua puro nateruang. Deto gaga kapang imatta ko itu. Deto gaga pakkampong makko kan modele'na deto gaga. Aja kasi mupanrasi pegawai sarata bela we de. Batena tu napaddoangekki lino akhirat. Ya. Jadi, ero lanjut kembali kepada persoalan pahe. Makkada pangulutta Ibrahim, harta dunia ini bukan punya saya, hewan ternak ini bukan punya saya. Anunna mana Puang Allah Ta'ala? Allah menitipkan harta ini kepada saya. Liyabluwanni, dia sedang menguji iman ta pae. Jadi, itu orang parallinoe tania idi punna anunna Puang Allah Ta'ala. Naujiki Pak melalui dengan harta, pangkat, jabatan. Asykur, apakah dengan semua kenikmatan dunia ini menjadikan kita semakin bersyukur kepada Allah? Am akfur, ataukah justru pangkat, jabatan, waramparatta, Pak, menjadikan kita kufur, takabbur, jauh kita daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naujiki Puang. Lalu malaikat berkata, "Kalau memang ini punya Allah, sudikah engkau memberiku satu saja?" Alekka kasi siddi, melo toka makkampi, aga nasa pangulutta Ibrahim. Jangankan satu ekor, sekali saja engkau bertasbih memuji Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jangankan satu ekor, sepertiga dari hewan ternakku ambil. Maka malaikat bertasbih, makkadai pangulutta Ibrahim, "Ambillah sepertiganya." Makkadai si pangulutta Ibrahim, "Sekali lagi engkau bertasbih memuji, sepertiganya lagi untukmu." Mattasabbe si malaikat, makkadai Ibrahim, "Talani sepertiga si, tawata si." "Sekali lagi engkau bertasbih memuji Allah, semua hewan ternak sejauh mata memandang ini milikmu." Mattasabbe malaikat, makkadai pangulutta Ibrahim, "Ala manenni, de tu gaga kapang ko awang-awang pak melo paddai bawang waramparanna nasaba tasabbe." De gaga pahe. Begitu Allah memuliakan orang yang selalu bertasbih memuji Allah. Bahkan Nabitta Ibrahim, de gaga angka'na waramparang linoe nasaba siseng mattasabbe ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali. Jadi de tu gaga Pak, anu, pakkuli pemang. De tu gaga to melo. Begitu Nabiullah Ibrahim De gaga engkana iyaro orang pada dunia nasaba seddi tasabbe. Jadi kanjana tu masabbe-sabbe ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba macai waktu. Kemudian yang kedua, manfaat tasbih. Domo si suarane ase. Kemudian yang kedua, manfaat tasbih. Makkedai Nabitta, kalimatani, dua kalimat, khafifatani alal lisan, ringan diucapkan lidah, saqilatani fil mizan, tapi berat pada timbangan mizan. Napatanai matu timbangan decetta okko akhiratna Puang Allah Ta'ala. Aye parallu tapaham Bapak Ibu sekalian. Nanti di akhirat ada namanya timbangan amal. Nasaba idi rupa tau, Pak, de gaga tau de gaga decenna, de to gaga tau de gaga ja'na. Engka. Makanya nanti di akhirat semuanya akan ditimbang oleh Allah. Inilah salah satu bentuk keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage nasaba Allah tidak mencampur adukkan sesuatu yang hak dan sesuatu yang batil. Allah tidak mencampur adukkan perbuatan kebaikan yang kita lakukan dengan perbuatan keburukan yang kita lakukan. Maka nanti semuanya akan ditimbang di akhirat. Maka Allah menjelaskan dalam Al-Quran, "Fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa huwa fi 'isyatir radiyah." Barang siapa yang timbangan amal kebaikannya lebih berat daripada keburukannya, matana i decetta pa okko lino daripada ja'ta, fa huwa fi 'isyatir radiyah, kata Allah. Maka Allah akan menempatkan kita di tempat yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Tapi barang siapa yang timbangan keburukannya lebih berat daripada kebaikannya, matana i ja'na daripada decenna okko linoe, fa ummuhu hawiyah. Passadiai aleta, Pak, itaroki okko hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, narun hamiyah. Hawiyah itu ialah api yang berkobar-kobar, menyala-nyala. Itulah tempat bagi mereka yang timbangan keburukannya lebih berat daripada kebaikannya. Maka insya Allah keistimewaan tasbih, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kalimatani khafifatani alal lisan, saqilatani fil mizan. Insya Allah napatanai decetta matu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kanja'na tu ko puraki massumpajang tu matasabbe-sabbe. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, karena banyak hal yang ingin saya sampaikan, tapi kita dibatasi oleh waktu. Deka mama tu mitta napammoni si radioe. Kemudian yang terakhir ya, kalimat tasbih itu, Pak, salah satu kalimat menghapus dosa. Paddampa dosa. Makanya ada namanya salat sunnah tasbih. Mattasebbeki, biasa tu ipigau narekko uleng Ramalangnge, padahal tasbih ini boleh dilakukan di luar daripada bulan Ramadan. Boleh di siang hari, boleh di malam hari. Iya. Yako yulle esso-esso, silakan. Yako sisemmi siminggu, silakan. Sisessuleng, silakan. Satu kali setahun, silakan. Atau satu kali seumur hidup, silakan. Apa manfaat tasbih itu? Mengampunkan dosa. Dosa yang bagaimana yang Allah ampunkan dari kalimat tasbih? Satu, dosa yang pertama kali yang pernah kita lakukan, Pak. Nulle kapang yallupai niro, kapan pertama kali kita melakukan dosa. Kemudian dosa yang terakhir yang pernah kita lakukan, naddampangeng Puang Allah. Yang pertama, yang terakhir. Mana lagi dosa yang Allah ampunkan dari kalimat tasbih? Dosa yang jauh sekali yang pernah kita lakukan dahulu, bahkan dosa yang baru-baru saja kita lakukan, naddampangeng Puang Allah Ta'ala ko engka kitu lima tasabbe-sabbe ko Puang Allah Ta'ala. Mana lagi dosa yang Allah ampunkan? Dosa yang disengaja maupun tidak disengaja. Dosa secara terang-terangan maupun secara sembunyi-sembunyi. Bahkan dosa besar maupun dosa kecil, naddampangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko engkaki tuli matasabbe memuji Allah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala. Cuma pakanjai carata. Hanya makkada subuh, subuh, subuh. Hamdah, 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 hamdah. Bar, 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 bar. Ai, pakanjai mui. Palettu patitta makkada subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Puang Allah Ta'ala maloppo, idi atai biccuki, Bapak Ibu sekalian. Jadi jamaah tasbih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, banyak hal yang ingin saya sampaikan pada kesempatan kali ini, tapi kita dibatasi oleh waktu. Mohon maaf bila ada kata-kata saya sempat menyinggung hati perasaan Bapak Ibu sekalian. Demi Allah, saya manusia biasa, anak-anak kapa, pura tu puraki makkada anak-anak ka, engka kasi pajajiakku. Degaga laing akkattaku dalam perjalanan dakwah ini, Pak, demi Allah. Degaga laing sengadinna saya hanya berharap mudah-mudahan ada pahala yang Allah berikan dalam perjalanan dakwah saya. Kalau memang ada pahala yang Allah berikan dalam perjalanan dakwah ini, mario rennu kasi nyawaku. Nasaba lettu okko awang-awang, maega kasi sabbeku matu yolona Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, kita semua Bapak Ibuku sekalian akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah bahwa sedikit pun pahala itu saya tak mau ambil sedikit pun. Semuanya saya serahkan sepenuhnya kepada kedua orang tua saya, terutama kepada ibu saya. Saya pribadi sadar, saya tak mampu membalas jasa-jasanya ketika saya berada di bawah asuhan beliau. Jadi Bapak Ibu sekalian, inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri kata, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wad da'wati wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.